Bwsano ang nanglaha. Ani bwsa aswk din kotokma ang torwi lorwi toi phailaha. Ani bwsano ang nanglaho. Ani bwsano ang nanglaha. Ani bwsano maya khe ang thwi paisinai. Ani bwsano ang nango. Jekma ani bwsa nango ang. Lwngka nango ani bwsano ang nanglaha. Kubui kubui nanglaha ani bwsano. Ani bwsa Aisa Jamatia. Omo Para Kwtal kamini bo, Noabari bo. Ani bwsa New Life School o pori tongo, Rai Molsom, ani bwsano ang nango. Nango jekma nango ani document rok bo pura sui rwlaha. Bwsano sose ano ang bai birodi khailaha. Ano voice record porjonto rohorlaha borok. Ani bwsano ang nango. Jekma ani bwsano nanglaha ang. Bwsano nango. Ang main asol khe bwsano se nanglaha ang. Ani bwsano ang maya khe ang thwipa painai. No bo ang jekhphano ani bwhwi bo ani o kiphil phailang thung, bwhwi bwsa jotono ani o phaibai jalang thung. Ani bwhwi, ani bwsa takhuk bukhuk rok aswk hai ani bangwi ta sasidi. Ani bwhwi bwsa ani jotoni bangwi ang nanglaha. Ani bwhwi bo nango, bwsa bo nango. Ang jotono nango, ani bwhwi bo ani family o ang kaham khe tong muchugo. Bwkra thwimai yakulo borok ano lwngka haya hwnlaha. Lwngka haya hwnla ani bwhwi bwsa ano joto rok phaibai sidi. Ani bwhwi bwsano rok phaibai sidi, ani bwsano bo nangha, ani bwhwino nanglaha, ano rok phai sidi. Rok phai sidi, ani chaya de bul de jotono swibai sidi, ani nanglaha, nanglaha, lwngka nangha, ani bwhwi bwsano ang nango hai si. Nango, ani bwhwi bwsano nango hai si bornai, ang lwngka bornai hai si, bornai hai si, ani bwhwi bwsano nango, ani Rumika Jamatiano ang lwngka hajago, ang nango hai si, maya khe ang thwipa painai ha, ang nango, jekha nango ang, ani bwhwi bwsano ano maya khe ang thwipa painai ha, ani bwhwi bwsa nango. Norokni luku chokdiri wnglang thung jotono bichar khalai sidi. Ani bwhwino nango, borok swkakani kokmung se sai tongha. Ang pura kobor wng pailaha. Ani bwhwi bwsano rok phaidi hai se, ani bwhwi bwsano rok phaidi. Ani bwhwi bwsano phaidi, ani bwhwi bwsano rok phaidi. Hai se ang nango, ani bwhwi bwsano nango, jotono ang nango, ani bwhwi bwsano. Ani bwhwi bwsano rok phaidi, rok phaidi. Timing andolon khai phano ang omono huthrai rwnai, ani bwhwino ang hajago. O ang je social media viral khaimani ang bono huthrai rwnai, ani bwhwino ang hajago, ani bwhwino ang nanai, ani bwhwi borok toba nai hin salai ha. Aphano ani bwhwino hajago, ang bwhwino ang alka songsar kha phano bo alka bwsai phano ang ani bwhwino ang pogwi maliya, ani bwhwino ang tei ang pogwi maliya. Ang jotono khunugo, ani bwhwino ang pogwi maliya, ani bwhwino ang hajago, hajagwi sinao, ani bwhwino ang aswk jora khe ang hajak jala, ang bono waphi kebeng no kosongsa khai di hinsa se hoya. Ani bwhwino sikok rangchak bo ani ama baba khok phu. Thung dalar si borokni kok, thung dalar si kok sao borok. Thung dalar si borokni kok. Mokol muktwi phaiwi kok sanai hinkhe no ang no kwplai hai de tongo borok ba. Ang bo mokol muktwi tak phaima bo, khuk twi no oroni o phulwi ya phano ang bo mokol muktwi phaima bo. Ano si kwphai waro, mokolo ano spot khaio, yasku kwplam kwplam tak pha rijak tongnai simoni. Tak ba, next time o thanai khe social media thanai khe yasku raipha painai ta, apha yasku bai ano khakrawi ang yang digi ang bono bo phunuknai, joton thani ang phunuk rosnai hai se ang pura kok sanai ha tabok. Bwkrajwk ang elei, naidi, elei pura chini, naidi. Ang omo ration card, hoite ang xerox khaimani, hoite pura swijak ni. Omo ang de tabok de swiswi, omo advance bo ang swiswi naiya hai se. Borok se swiswi. Ani toba ration card toba, ration card hosni I card, omo torok ba pura tukra tukra khaijak hai se, char tukra khaijak. Au kok rokno ang saya. Ang bo kwthang tongkhe ang bwhwi bai halaila hwnkhe hai banogwi na mana hi uansugwi ang o kok rokno ang saya, tabok khe thung kok ma sanai ha. Pura ni ration card toba borok ni o kajak ani. I card, Aadhaar card, nini bai ni je document tongmani thung kwrwi khe ani kagoj. Bai ni tama tama kagoj tong, jotono sibai di hai se. Lei thung swijak nai di. Proman tongo hai se, ani o sakhi tongo hai se. Thung swijak lei. Tukra tukra. Rang sa se swijak ano. Rang sa se phunuk ma o. Rang pojonto swijak mo ang de swi tama. Ani document no ang bahai khe swi manai ba. Ani document no ang bahai khe swi manai. Joto takhuk tei bukhuk song joto naibai di hai se. Ani document no ang swi la hwnkhe ang si kobor wngnai, ang swi ya. Jotono khunugo ang takhuk tei bukhuk song rokno jotono khunugo ang, ang omo swi ya. Mwtai ni kosom jara ang Christian no bo suri o. Thung mwtai no ang bisas khai o. Christian phu Sonaton dhormo phu hi ang khak ya. Thung mwtai no ang khunu jao. Le ani aswk document hakhe swi ang no roi jao. Aphano ang soijo khaiwi halai phinai hi uansugwi ang na phinai hi uansugwi ang pura kok ang bono sa borok khe swkakani kok se salai ha tabok khe. Ano nala hwnkhe biti chai pha thwi sinai pho chamri mala hwnkhe pura swi sinai thwi sinai pho hwn kok salai ha. Ang le ani bwhwino ang kagani kok saya hai se. Ani bwhwino ang hajago. Pura document ani swijak le bai ni. Thung kagoj le tukra tukra khaijak ni. Bai ni. Ani kaisa sa kagoj kwrwi kaham kwrwi. Ang pura no Tripura.